simpel lo. Yang nama dokter tulang sempurna. Sudah do jol mamar hurangan di pangalaho do di papahena. Tapi di balik itu transparansi penting kamu kuasai. Terbuka. Do guru nami. Langsung ini sebalik nah. Kemudian komunikasi yang baik. Senantiasa kasih yang dari Tuhan memberkati kalian untuk selamanya. Jadi songon nerok ni netu tu marohonon. Belak lah mau itu tubuh sikor di dulu di Purbatua. Tubuh anak mahamu tubuh boru. Asa adong dongamu saur matua. Borhab mena bangula. Tuhauma laus hudul madigadu-gadu. Percuma hamu mersimatua. Asa tong-tong hamu dapotan paso-paso. Sahat-sahat ni solo mena sahat tobotean. Nunga sahat tamu sadarion majalo donga pemberkatan sian naposon itu hatta. Anggia matu tujuh lonon sesa matu banggabean sahat matu parhorasan. Utima. Dan adong nahurang diulau ta apalah di partikianon. Asa ay silang langurung ay silang lang tuba. Dana danong namarangutunggut. Sudedo marlas ni roha halasok kamu may tujuluanon jada songon hatakku tuho itokku dohoto lekku ador hadukga mena tanggo tumugulobu ador hatiti tugu-tugu ni horpo pepeng sarumatua maho ibotokku sahat tunomarnini sahat tumararnono tarsongonima saha ni hatakku dilekku dok di botokku di silas ni rohanami rodo hami tulangmu markasinaga rodo hami bapak markasinaga pasahaton parbuwe ni holong nami marhite ulos sitorok rabu perhite nami don mamitta tua matta nomor 2 di bata asa torok pinoparmu tujulan neron song-songoni ulos na hapal asa hapal ma pasu-pasui jalomu senamatta nomor 2 di bata marhite tangyang nami dohot ulon na gajang ma barita gabi gajang ma barita horas bigon nami tujuluanon marhite di tangyang nami asa tu buat lalak kamu tu buat si korong di dulu ni Purbatua tu buat anak mamu tu buat boru jala dongat tamai saung batua diho boru hasian bolo huboto do ibotokku narimas do maloho sogut mabuat rohani si matuamon boru sinagaon da narimas do asa denggak kamu dinamar simatue una rompak karungina perjolo do patarongokku to itu daripada sogot to songono do simatok kuburuan nimmu asing do ursinaga boleh burju dari mana dah song ini ho berekku burju ho tong marsimatua sarufa ba meredopon ba pada oma song ilang simatuam ko sarupa do ido de do na mangakak mangurak tugijang mertibung ma rap tutoru asa denggan rumah tangkai unadong tiha-tiha unang adong martanga pudi sotong diulau kamu adong martanga pudi ikodos do benomu na tua-tua sakko na tua-tua siap buruk koda ido pangidon nami di silani di partikianon ibu kami parbueni holong lami asa sahat ni solu sahat matubotian bolorung di pasata yang parbueni holong nami on marhite ulos na gajang ulos sitorok rabu ulos na hafal sahat mau tu manggabian sahat matu parhorasan amang parmusik nami raja bulun tung nepenon tadi pesatan parbueni holong munai persatuan nami sama support nami sama nedoknya tanya itu melonon nami dan sudah purungin na yang gak susah sakok kali ya dan sudah meraja nami nyampe babanan nami na susah dia dan supaya raja nami
di pasaton ulo sendon holong mune isi may pasaton nami song suban uduk nami tu amo maratay. Bek kamu mah tugas sinagai bulu boy kami marpangidoan. Gabi Bang Raja Gabi. Oh iya, iya. Amu amando tamu ina naliat nalolo. Hingga fikir kamu jalan apa ihutihu. Imataro ponio puta si toropino pahi. Toga sinaga non terbarita tahe. Ihuta urat dohona pasogit di sinagai. Hadi Maria Mura jadi ulo nami saluka. Nau pasal persoalan kamu. Baru ulo kamu tu. Anak nami mandi beremu. Saya mata dewa tawa nama koi baru saluka. Toga sinaga markana bolo di tahe. Ngatar parita bedi satu portibio. Si toluoku sisia ama itahe. Ima oputa toga sinagai. Toga sinaga nau terbaritai. Si Raja Bonor mai anak nasiak kangani. Si Raja Puratus mai anak si Paiduai. Si Raja Uru siap pudan natahe. Toluma anak niokui si Raja Bonori. Panen tiang ikonga suhut lihutai. Tolumai anak nioku si Raja Puratusi. Tatang ratu si tinggi doh si oko tahe. Si Raja Uru toluma anak nai. Ihata hutan barita raja nang sida tuungi. Gabe di dok mai toga sinaga itahe. Si toluoku si sia amai. Si Kater. Toga sinaga de. Beta muse beta. Adongo tona dio putai toga sinagai. Tuhita akabino parnai asatai ope. Perhatian seorang mengkapaninggalan si bola tali. Tukijak seorang mongga tutor seorang mele. Sadia petoro pinopan toga sinagai. Tumaso jadi doi tahe masio liame. Aino hata poda doho tona niyo putai. Sisa lulu ala, sisa lulu boru beta. Toga sinaga markada zolo pitahe. Nunga tarbarita begodani perpangkat partiteli. Ibe di domai tunanga itahe. Siraga si dunia
dukkan tu